Adapun sujud sahwi itu dua kali sujud. Maksud sujud sahwi, sujud karena lupa lah, karena lupa sesuatu. Itu sujudnya dua kali. Berarti bila dua kali, ada jua duduk antara dua sujudnya. Dan wajib berniat seperti diniatkannya sahajaku sujud sahwi. Nah, jadi misalnya aku misalnya handak sujud sahwi, nah, sah sudah niatnya tuh. Jadi waktu inya baniat itu ada alasan. Misalnya ada salah satu alasan di antara yang ada di bawah ini nah, di antara sebab-sebab kenapa sujud sahwi. Nah, misal alasannya misalnya gara-gara ragu rakaat misalnya. Tiga kah, empat kah, tiga kah, empat kah, ambil yang tersedikit, tambah pulang sarakaat. Nah, lalu karena alasan ada keragu-raguan dalam sembahyang tadi, aku sujud sahwi. Nah, gitu. Amun kita kada baniat handak sujud sahwi, kada sah sujud sahwinya. Baniatnya tuh apabila sebelum menggawi sujud sahwinya. Bisa paharatan waktu ruku masih atau sudah menuju sujud, handak menuju sujud misalnya. Yang jelas baniat itu sebelum menggawi sujudnya. Berarti dalam sembahyang tuh, yang baniatnya itu dalam sembahyang sebelum sujud itu dilaksanakan. Niatnya aku handak sujud sahwi karena ini. Nah, itu tuh niatnya. Jadi kena pelaksanaan sujud sahwinya nintu, pelaksanaannya tuh nah, imbah tuntung membaca tasahud akhir, balum lagi salam, nah di situ pelaksanaannya. Balum lagi salam, kita nih handak salam, balum lagi. Handak salam cuma balum. Nah, lalu sujud sahwi kita. Nah, sebelumnya itu baniat aku sujud sahwi karena ketinggalan ini, nah, gitu. Lalu balum lagi salam, tasahud akhir sudah dibaca, lalu kita sunnah pulang sujud. Sujudnya tadi yang disebut sujud sahwi ngarannya. Nah, sujud yang dibaca, di sini bacanya subhana man la yanamu wa la yansa, atau subhana man la yanamu wa la yashu, sama aja. Maha suci Allah yang tidak pernah tidur dan tidak pernah lupa, itu artinya. Nah, itu bacaannya tiga kali. Imbah tu kena duduk antara dua sujud yang dibaca sama Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, boleh dibaca nintu. Atau kada usah babacaan, tapi yang jelas wajib batuma'ninah. Imbah tu sujud pulang, baca pulang subhana man la yanamu wa la yansa atau subhana man la yanamu wa la yashu. Nah, baca tiga kali. Betul duduk aja pulang. Nah, hanyar salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu kaifiat sujud sahwi ngarannya. Jadi sujud sahwi ini karena ada sesuatu sebab. Nah, sakalinya handak sujud sahwi jua karena ada sesuatu sebab. Napa sebabnya? Tertinggal tasahud awal misalnya, atau tertinggal duduk tasahud awal, kan sunnah sujud sahwi nintu. Lalu handak sujud sahwi, pas paharatan imbah tuntung tahiyat akhir, sakalinya kada ingat pulang sujud sahwinya. Nah, padahal kan sujud sahwi itu kan menapal yang kada ingat ya kalo, sakalinya kada ingat pulang sujud sahwinya. Sudah salam, assalamualaikum warahmatullah, tetap disunahkan sujud sahwi, duduk sujud pulang. Nah, syaratnya asal jangan sudah berdiri ke mana-mana. Amun sudah berdiri maharukupi segala macam, kada kawa lagi. Atau sempat bamamai sudah, mungkin kada kawa jua lagi. Amun masih duduk aja, belum berdiri apa-apa, tetap disunahkan sujud sahwi. Sujud pulang, baca yang tiga kali, duduk, itu jua Rabbighfirli warhamni wajburni itu, duduk pulang. Nah, dan kada usah pakai salam. Sujudnya aja. Kada usah pakai salam karena itu lain sembahyang, mana itu langsung sujud saja itu. Itu bila inya yang di luar sembahyang, sujud sahwinya. Nah, itu. Nah, jadi adapun sujud sahwi itu dua kali sujud dan wajib berniat di dalam hati tatkala mau sujud. Nah, waktu belum sujud, seperti diniatkannya sahajaku sujud sahwi. Dan dibaca pada duduk antara dua sujud. Nah, ada duduknya ya kalo di situ. Antara dua sujud kan dua kali sujud, Bang. Sebagaimana, maksudnya sama dengan bacaan duduk antara dua sujud sembahyang jua. Yaitu Rabbighfirli warhamni wajburni. Tapi bolehlah kada dibaca tuh, boleh aja. Tapi wajib tuma'ninah. Dan dibaca di dalam sujud, subhana man la yanamu wa la yansa, atau subhana man la yanamu wa la yashu. Titik di situ. Nah, adapun sabab sunnah sujud sahwi ini nah. Kenapa disunahkan sujud sahwi? Nah, itu sebabnya ada ampat perkara. Pertama dulu, sebab ketinggalan salah suatu daripada sunnah ab'ad. Nah, bila ketinggalan sunnah ab'ad ini, nah, disunnahkan sujud sahwi. Artinya kada wajib jua sujud sahwi itu. Sunnah ab'ad itu napa-napa tadi, kunut, tasahud awal, duduknya, membaca wa ala ali Sayyidina Muhammad di tasahud akhir. Nah, nintu. Rasanya itu rasanya lah, sunat ab'ad tuh. Amun yang surah ketinggalan itu kada apa-apa, kada disunahkan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ini nih kenapa sunnah digawi? Karena yang ketinggalan itu termasuk hampir separuh wajib pang nintu. Yang ketinggalan nintu nah, maka disunahkan sujud sahwi. Itu satu dulu pertama. Jadi pertama sebab ketinggalan salah satu daripada sunnah ab'ad. Yang kedua, kenapa kita sujud sahwi? Sebab memperbuat barang yang, arti barang yang itu pekerjaan. Memperbuat pekerjaan yang membatalkan sembahyang jika dilakukan dengan sengaja, tetapi tidak batal jika dilakukan dengan lupa. Nah, tiada batal dengan lupa, tetapi diperbuatnya dengan lupa. Nah, jadi misalnya nang ini lah. Gawian itu bila digawi sengaja batal sembahyangnya. Tapi bila digawinya dengan sebab lupa kada batal. Nah, lalu inya menggawi sebab lupa, hanyar haja sadar. Nah, sunnah sujud sahwi. Nah, apa pekerjaan itu? Misalnya menambah rukun. Menambah rukun batal kada sembahyangnya? Amun sengaja batal, tapi inya kada sengaja pang. Menambah rukun. Maksud menambah rukun misalnya sudah empat rakaat, tambahinya jadi sarakaat, lima rakaat, kada sadar inya. Imbah sudah parak handak salam, hanyar inya sadar bahwa tuh sudah lima rakaat. Nah, itu kan menambah rukun ngarannya. Nah, maka sunnah sujud sahwi. Caka inya sadar bahwa itu lima rakaat, batal sembahyangnya. Ini kan kada sadar, lupa. Atau misalnya gawian yang maulah batal itu, nah, apa misalnya, cuma inya bilanya lupa kada apa-apa. Apa misalnya? Managuk, managuk yang apa tuh di sela-sela gigi itu misalnya, sisa-sisa makanan. Itu munnya sengaja ditaguknya, batal sembahyang. Tapi mun kada sengaja pang, kada batal, asal sedikit syaratnya. Mun sapiring tetap batal. Nah, itu sunnah jua sujud sahwi. Atau misalnya bila digawi itu batal. Nah, dua kalinya rukun menggawi apa, rukun ruku. Nah, gerakan ruku itu nah dua kalinya menggawi, sudah ruku. Imbah ruku tuh i'tidal kok. Sakalinya ruku pulang. Hanyar sadar. Cakanya kada sadar sengaja batal sembahyang tuh. Cuma kada sengaja. Tadua kali ruku. Ruku tuh kan sekali aja lo kok. Nah, sekalinya dua kali rukunya. Nah, maka hanyar sadar. Nah, kaya apa itu hukumnya? Dimaafkan, tapi sunnah sujud sahwi. Nah, kalau tadua kali Fatihah kada apa-apa. Nah, kada apa-apa. Nah, tapi tetap jua sunnah sujud sahwi. Apabila Fatihah itu dikerjakan bukan pada tempatnya. Kalau masih yang dinya berdiri aja, itu kada sunnah sujud sahwi. Walaupun tadua kali Fatihahnya. Kan masih berdiri nih. Tadua kali baca Fatihah, kada apa-apa. Kada disunahkan sujud sahwi. Tapi mun waktu ruku atau waktu tasahud akhir atau waktu tasahud awal tabaca Fatihah. Kaasikan mah kada, atau kan tahiyatul misalnya alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ya. Misalnya, ini kan nyata jelas memindah rukun ngarannya. Tapi inya kada sengaja. Rukun qauli dipindahnya ke tasahud awal. Nah, kaya apa hukumnya tuh? Sunnah membaca, sunnah sujud sahwi jua. Nah, kaya itu. Mun batal kada pang nintu, cuma sunnah sujud sahwi. Jadi yang kedua ini sebab memperbuat pekerjaan yang membatalkan sembahyang jika dikerjakan dengan sengaja, tiada dengan lupa, tetapi diperbuatnya dengan lupa. Nah, ketiga, sebab terpindah rukun qauli. Nah, ini tadi sudah dijelaskan. Terpindah rukun qauli kaya Fatihah dibaca di tasahud awal. Rukun qauli ini Fatihah itu ngarannya. Nah, atau surah kepada yang bukan tempatnya. Nah, sunnah jua sujud sahwi. Rakaat juhur tuh empat rakaat, di rakaat ketiga pian membaca surah. Itu sunnah sujud sahwi itu. Karena membaca surah di situ bukan pada tempatnya. Nah, harusnya kada usah baca surah di rakaat ketiga, keempat. Dibaca surah misalnya, surah setelah Fatihah tuh dibacanya. Nah, itu karena kita lupa, sunnah sujud sahwi jua. Yang keempat, sebab syak. Syak ini ragu-ragu, 50-50, 50-50. 50 persen rasa sudah, 50 persen rasa balum. Syak ngarannya. Pada meninggalkannya ab'ad. Sudahkah aku tasahud awal? Balumkah aja. Nah, tapi karena itu sudah berdiri, jangan dibuliki. Kan tasahud awal tuh kan sebelum berdiri ya kalo, sebelum berdiri kaya ibarat sembahyang maghrib tuh kan. Bila sudah tasahud awal digawi, inya berdiri itu menghadap rakaat ketiga ya kalo. Tapi inya ragu-ragu. Waktu berdiri itu sudahkah tadi aku tasahud awal, balumkah? Nah, karena ragu-ragu lalu pian buliki, kada boleh karena sudah berdiri. Kada boleh membuliki. Lalu kaya apa solusinya? Sujud sahwi. Nah, nang kaya itu. Karena kita sudah berdiri pang, cuma kita hanyar sadar. Baik itu karena lupa atau sengaja. Misal kaya ini pian tahu ai bahwa nintu sujud, apa, sunat, apa, tasahud awalnya tuh belum digawi. Tapi pian handak lakas berdiri. Berdiri ai pian. Secara sadar pian tinggalkan duduk tasahud awal sekaligus dengan bacaan tasahud awalnya pian tinggalkan secara sadar. Langsung pian berdiri, berarti kan kadada tasahud awal pian baca di situ ya kalo. Nah, tetap disunahkan sujud sahwi. Ya kada batal aja pang itu. Kunut sembahyang subuh. Secara sadar pian tinggalkan. Apalagi misalnya kada sadar, kada ingat. Secara sadar pian kada bakunut. Batu pian, nah, banyasalan aku ja. Jaka harus ditinggalkan tadi ja. Nah, sunnah sujud sahwi. Jadi kalau urusan sunat abad ini bila inya ragu-ragu atau ditinggalkan secara sadar, nah, tetap disunahkan sujud sahwi. Nah, kalau pang misalnya jelas kita di rakaat pertama sembahyang maghrib, rakaat kedua sembahyang maghrib, secara sadar kada kita baca surah, kada disunahkan sujud sahwi. Imbah Fatihah langsung pian ruku di rakaat pertama. Kena rakaat kedua imbah Fatihah pulang langsung pian ruku. Secara sadar pian meninggalkan surah, itu kada disunahkan sujud sahwi. Nah, kenapa? Karena itu bukan ab'ad. Nah, lalu pulang ragu-ragunya pada bilangan rakaat. Ini syak nih, ragu-ragu pada bilangan rakaat. Itu pun disunahkan sujud sahwi. Tapi mun kita ragu-ragu, mun syak lah, nya syak ini kan 50-50. Kalau nya 50-50, kita tambah sarakaat. Tapi kalau ragu-ragunya cuma 75 persen, yakin kita 75 persen pas saja. Cuma 25 persen ada keraguan di situ, rasa balum. Nah, itu jangan ditambah sarakaat, tetapi tetap ditapal dengan sujud sahwi. Yang ditambah, yang kita tambah sarakaat itu 50-50. Atau misalnya rasa balum, rasa kurang itu 75 persen. Nah, minimal 50 persen rasa kurang, rasa balum manggawi itu nah. Nah, lalu kita tambah. Nah, kalau tabanyak rasa sudah manggawi daripada balum manggawinya, jangan ditambah. Tapi tetap disunahkan sujud sahwi. Nah, itu. Jadi jangan asal-asal tambah aja. Lihati, diukur dulu keraguan-keraguan ini mana kuatnya. Rasa tabanyak sudah menggawi kah? Atau rasa tabanyak balum menggawi kah? Nah, atau imbang lah. Bila imbang, ya disebut itu disunahkan sujud sahwi ngarannya. Tapi ditambah tadi. Kalau nya imbang. Parasaku ampat kah masih ini, tiga kah hanyar juhur nih. Ampat, tiga. Amun ampat kan pas saja sudah. Amun tiga berarti kurang. Nah, lihati bila 50-50, tambah sarakaat. Nah, itu. Hanyar sunnah sujud sahwi. Beniat, aku handak sujud sahwi karena ragu-ragu dalam rakaat. Nah, itu. Itu beniatnya di hati aja lah, jangan diucapakan. Jangan diucapakan, mun diucapakan batal.